nggak tahu. Buka guys. Isinya kosong. Pasang buat apa tuh? Naruh apa? Buat baju sama jajan juga bisa. Yuk kita tutup lagi. Iya, tutup lagi. Suka Ini nggak ya warnanya? tadi. Coba kita lihat dulu. Mana sih? Oh ini di belakang. Aduh gimana sih? Udah belum guys? Masih belum. Ya Ini kalau udah. nggak bisa ya tutup ya. Iya. Masukin dulu. Dah, ditutup. Udah ya. Dadah. Dadah dulu. Dah.